Hello, good morning, family members. Apni khan sob ke aro Morning Brief News in Nagamese te welcome kuri ase. Aji morning bi moi apni khan ke jaldi hi brief pra hole apni khan ke khobor janai di ase. The first te ase, etu center pra tu hoile ekta mental health helpline, Kiren koina ekta khuli ase. Etu tu hoile 13 language te pra available hobo ase, aro 24 into 7 apni kitia bi rati din morning call kuribole paribo. Etu tu hoile moi last video te bi koise, apni jani thakibo, ajikali corona aha karne, lockdown hoa karne manu bishi frustration ase, mental issue bishi hoi ase, anxiety hoi ase, depression jai ase. Etu karne, etu khan karne ekta helpline khuli dise ki kitia bi etu counseling khan lagise koile, psychological support lagise koile, etu khan karne ekta free helpline khuli dala tu dikhibo parise. Helpline number tu moi screen te di ase, apni khan sabi, 1800 599 0019. Etu ase, yate call kurina anytime ki hudibole mon ase, mental health issue opor te hudibole pari ase koa tu, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Etia next te ase, India laga citizens khan pra survey loa hisab te, etu 25,000 people from 239 districts, India te 239 districts te pra survey loa hisab te 19% citizen pra tu hoile, India la citizen pra etu travel kuribole etu mon nai koi ase. Etia October, November, December tu hoile ekta festive season ase. To etu khan te travel kuribole tu mon nai kola tu yate dikhibo pari ase. Aro poila travel kura thaka khan laga te bi etu 23% pra hi flight, car, taxi khan pra berabole monjur ase kola tu dikhibo pari ase. Etu mane traveling laga tu hoile moikhan bishi affect hobole ase, aro economy bi affect hobo, kile mane manu bahar na olai, poisa na phelai koile kineka market te poisa ahibo. To etu dikhibo para tu, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, Rhea Chakraborty pra tu hoile Sushant Singh Rajput laga didi Priyanka Singh laga opor te case file kura la tu, complaint kura la tu Mumbai police ke dikhibo parise. Tai pra etu prescription ekta likhi na pathaise koa ase, etu WhatsApp te pra. Aro etu kuntu doctor pra etu likhi na dise, etu bi thik nai koina, tai pra etu duijon laga opor te etu complaint file kura la tu dikhibo pare, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, etu China khan pra India khan tu hoile etu jitibole, war jitibole karne moikhan war kurise koile moikhan jitibole naparibo, enika ekta China khan pra claim kuria piche te etu Pakistan khan pra bi, Pakistan laga Chief of Army Staff, COAS pra ekta India logote clearly ekta warning dia laga tu hoile dikhibo pare. Etu bi moi apni khan ke India ke warning sign takhan pra patha laga tu dikhibo pare. Etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, moi kali rati laga video te bi koise ki China khan pra Arunachal Pradesh manu panch jon tu hoile shikari ja time te thuri lui jaise koa tu. Etu laga opor te India army pra khobor dise. Hoile bi etu China laga foreign ministry spokesperson pra koi ase ki takhan pra etu tu Arunachal Pradesh tu ki ase, kuntu laga jaga koi ase, takhan najane koi ase. Etu tu hoile, etu moikhan jane bi najane, aro moikhan laga responsible nai. Moikhan tate pra ki hobole ase, ki ase najane koina, takhan pra etu pretend kurina kola tu dikhibo pare, etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next te ase, India te ek din te more than 90,000 notun cases ola la tu dikhibo parise. Corona notun cases tu India te ek din te 90,000 pra bishi olaise. Aro etu pra world te second highest COVID-19 affected country in the world hoise. Poila thakise USA, etu piche te Brazil thakise, etu piche te India thakise. Etia tu Brazil ke par kuri kena India second te ase aro first US te ase koa tu. Etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aro etia next ase, bishi mon dukh hua laga ekta Assam te incident happen kura la tu moikhan dikhibo parise ki etu atjon bacha tu hoile jaina pani te khilibole jaina ase, tate pra tu hoile alag tu bachise aro duijon manu tu hoile muri jai kena, aro rati hua karne etu rescue team khan tu hoile operation tu hoile takhan kuribole pare nai. To etu karne takhan next morning te hi duijon manu haria laga body tu hoile paise koa tu yate dikhibo pari ase. Etu karne moi apni ke kobole mon jai ase, bishi hushar kuribi, bacha khan hoile bi, aro nijor baba ma khan para bi control kuribi. Ajikali achanak achanak para hi barish giri kena pani dangor hoina ahi ase. Etu para pani khan te na khilibole, pani khan te na jabo lage. Baba ma khan para bi control kuribo lage koa tu. Etu moi apni ke, etu Assam te muria laga family khan karne prarthana kuri dibole, etu bi moi apni ke janai di ase. Aru etu la next ase SBI, State Bank of India khan pra tu hoile 14,000 manu nishina etu job te lobole this year lobole ase kola tu tahan koa la tu dikhibo pari ase. Kineka lobole ase, kote pra kina hobole ase, etu karne hoile bi iman manu nishina tahan notun etu lobole ase koa tu etu bi tahan pra koa la tu apni khan ke janai di ase. To aji morning la report iman tak thakishe. I hope etu la video tu hoile bishi important aro informative, knowledgeable thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubt thakishe koile moi logote comment section te likhibi, nahole apni khan kiba suggestion dibole mon thakile bi comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni khan ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan din te kote jabole ase, apni khan sob manu bishi hushar kuribi koa tu apni khan ke have a nice day janai di ase.